Berdasarkan surat keputusan anggota Dewan Komisioner Otoritas Jasa Keuangan tertanggal 21 Juni 2019 tentang hasil penilaian kemampuan wan kepatutan, maka Ahmad Patria Putra menyetujui wan mengesahkan pengangkatan sebagai Direktur Operasional Bank Kalsel terhitung sejak 8 Juli 2019 sampai dengan 7 Juli 2024. Berdasarkan surat keputusan anggota Dewan Komisioner Otoritas Jasa Keuangan tertanggal 21 Juni 2019 tentang hasil penilaian kemampuan wan kepatutan, maka Ahmad Fatria Putra selaku calon Direktur Operasi PT Bank Pembangunan Daerah Kalimantan Selatan serta hasil RUPS luar biasa sebagaimana termuat dalam akta pernyataan pemegang saham tanggal 4 Juli 2019, menyetujui wan mengesahkan pengangkatan Ahmad Fatria Putra sebagai Direktur Operasional Bank Kalimantan Selatan terhitung sejak 8 Juli 2019 sampai dengan 7 Juli 2024. Pelantikan dilakukan Gubernur Kalimantan Selatan Sahbirin Noor dengan disaksikan seluruh pemegang saham Bank Kalimantan Selatan, pejabat wan tamu undangan serta seluruh pejabat eksekutif wan karyawan-karyawati Bank Kalimantan Selatan di Gedung Kiai Haji Idham Halid, Kantor Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan di Banjarbaru, jelang tengah hari Rabu 17 Juli 2019. Tuhan Yang Maha Kuasa atas rahmat dan taufiknya, maka pada hari ini, Rabu tanggal 17 Juli 2019, saya, Gubernur Kalimantan Selatan, dengan resmi melantik Saudara Ahmad Patria Putra sebagai Direktur Operasional PT Bank Pembangunan Daerah Kalimantan Selatan. Saya percaya bahwa saudara akan melaksanakan tugas dengan sebaik-baiknya sesuai dengan tanggung jawab yang diberikan. Gubernur Kalimantan Selatan Sahbirin Noor memberikan apresiasi kepada jajaran manajemen nang selawas ini telah menjaga performa Bank Kalimantan Selatan dengan baik. Selaku pemegang saham, Sahbirin Noor mengaku bangga wan berterima kasih atas kerja keras seluruh jajaran Bank Kalimantan Selatan. Menurut Sahbirin Noor, salah satu aspek penting dalam menyusun wan mengaplikasikan strategi bisnis dalam dunia perbankan masa kini diarahkan pada pengembangan layanan berbasis teknologi informasi wan manajemen pengelolaan manusia. Sehingga dua permasalahan tersebut, ujar Sahbirin Noor, sangat menentukan efektivitas proses bisnis nang diterapkan. Maka sangatlah penting untuk menjadi perhatian mengingat peran wan fungsi Bank Kalimantan Selatan kada hanya bagi pemerintah provinsi wan kabupaten kota, namun jua bagi seluruh warga Kalimantan Selatan. Dengan dilantiknya Ahmad Fatria Putra sebagai Direktur Operasional Bank Kalimantan Selatan, Sahbirin Noor berharap ke depan Bank Kalimantan Selatan dapat berkembang, beradaptasi wan berinovasi sesuai kebutuhan masyarakat serta penguasaan teknologi. Sahbirin Noor pun mengingatkan khususnya kepada jajaran direksi Bank Kalimantan Selatan untuk tetap menjaga wan meningkatkan kinerja, menerapkan kepemimpinan secara baik wan profesional. Jika performa ini berhasil dijaga, maka Bank Kalimantan Selatan dapat mencapai atau bahkan melampaui target-target bisnis perbankan yang telah ditetapkan. Bank Kalsel adalah tentunya salah satu kekuatan perekonomian di Kalimantan Selatan dan harus siap. Bagaimana kita siap? Ya, terus tingkatkan kualitas sumber daya manusia Bank Kalsel. Sekarang sudah punya direktur operasional, Abdul, Tata, yang lainnya bisa saling sinergis. Satu, saya ingatkan, jangan sampai tautangi urang nang kada mau membayar utang. Ini paling nyaman ini berutang, membayarnya kuler. Justru kita balik, kalau tidak ada uang, kalau tidak ada duit, berutang. Kalau kada mau bayar, berutang. Bila berutang, bayar. Bila kada wani bayar, jangan berutang. Nah, itu. Sementara itu, Direktur Operasional PT Bank Pembangunan Daerah Kalimantan Selatan, Ahmad Fatria Putra, berjanji akan memanfaatkan teknologi wan sumber daya manusia, sehingga Bank Kalimantan Selatan ke depannya akan bisa mengembangkan teknologi nang semakin maju ini.